Zarakher chung zal 12nak nihin June thla ni 21 si. Hi hmasa kan relmi Bible Jeremiah prophet nih a chim in le Rom cakuat chung le Thawngṭha bia ah Matthai a ngan pahra a me 26 le 33 tiang. Cucaah annih cu ti hna hlah u, lang lo dingin thup khomi thil zeihmanh an um lo, mi hngal lo dingin thuhmi thil zeihmanh an um lo. Muilak i kan chimmi hna hi chungceo ah va chim chin u. Thli in nan theimi kha inn chungin va than u. Pum a that khomi i thlarau a ṭha kho lomi cu kha ti hlah u. Hell chungah thlarau le pum he a that khotu kha va ti u. Pithlung pahnih kha phaisa sen khat in an zuar a si lo maw? Nan pa hngal in pithlung pakhat hmanh vawlei ah a tla lai lo. Nan lu cung samfa hmanh kha a rel dih. Cucaah ṭih hna hlah u, pithlung tamnak i nan man sung deuh. Bawipa thawngṭha bia. Ka dawtmi le nau hna nihin ah Khari nih a kan cawnpiaknak chungah hin ahodah ti aw le ahodah ti lo aw timi Pathian rianṭuantu pawl le Khrih Pathian zummi pawl i kan nunnak te kha kan cawnpiak i nikhat cu Miki an timi pa kum ruk pa te cu a pa kha dum chungah rian a ṭuan i lo kha a vak. Sihmanhsehlaw a pa nih a saduhthahnak ahcun zanle zanriah hlan te ah mah ka dum hi cu ka di cang lai tiin amah saduhthahnak kha a si. Fapa kum ruk te cu a ra i a rianṭuannak cu miazeisei an timi lo par kan vaknak te kha a ra tlai i amah nih kha mah sepi cu a mong. I a pa cu a thinhun ngai i aw mah ka fapa hi ka ṭhawl lai tiin a lungthli tein rua di a va kal. Sihmanhsehlaw a fapa pawng ah va phan ti ahcun a lungthli tein a ruahmi vialte kha aa lung a thleng i fapa cu ka fapa rian kan ṭuan ti lai hi maw na thinphan hlah tiin tha tein a fapa kha tha a pek. Hi ni ah kanmah zong Pathian nih a rianṭuanmi le Khrih zummi pawl cu zungzal kan bawmh zungzal. Kanmah minung kan ruahnak bantuk si lo timi zong hi nihin ah ṭha tein zum cio usih. Matthai ngan pahra hme 27 chungah muilak i kan chimmi cu chung khuaceu ah kha va chim u. Cun a thli i nan theimi kha innpar ah va aupi hna u ti kha. Cucun Pathian rianṭuan kan ti tiah Khrihfa vialte nih Pathian rianṭuan ding kha a kan onh. Thukmi ti um lo. Khrih thawngṭha ruangah cu kan za tein kha ṭha tein kha tehte khan kan aupi ding kha si. Cucaah hohmah ti ding um lo ti nan pum kha tha kho sihmanhsehlaw thlarau hell ah thla khotu kha nan ṭi deuh lai. Pithlung hmanh nih nen-ah anmah tu tein kha vawlei an tla lo. Nan samfa hmai i Pathian nih cu a rel dih. Cucaah mah vialte kha nannih cu hi pithlung na in kha nan man kha sung diu va ti hlah u zeizong vialte Pathian lawng kha nan ti lai nan a ti. Cucaan hin ah Baibal kan relmi vialte kan kan zoh ti ah cu remnak le daihnak le Pathian duhning tein nun khawhnak le thawngtha bia tehte khannak kha Pathian nih kan cawnpiak. Cucaah huatnak hmun ah dawtnak le remnak kha kan chim lai. Remnak remnak um lonak ah Pathian remnak kha kan chim lai. Cun zungfetnak um lonak ah zungfetnak thawngtha bia kan chim lai. Ngaihchiatnak hmun ah cun lunglawmnak kha kan chim lai. Cun ruahchannak um lonak hmun ah kha Pathian ṭhawnnak i ruahchannak kha kan pek lai. Cucun hin ah kanmah Khrihfa kan nunzia te kha Khrih nih a kan cawnpiak i ni kan nunnak te cu Pathian tehte khan ding Khrihfa kan sinak cu Pathian fa kan si bantuk i Pathian thawngṭha bia kan aupi lai timi kha nihin ah kan cawnpiak i mah thawngṭha bia vialte cu nihin ah tuforna phun te ra lai. Cu tuforna cu kan te na ding ca cu Khrih nih a te caan Khrih nih cun Matthai ngan prang hme 31 le 32 chungah khan nan thinphan hlah u a ti. Cucun thinphan lo le nihin ah pitlung bantukin nihin ah Pathian nih a kan dawt Nannih cu man sung ding nan si kan ti. I ni Pathian rianṭuannak le vawlei ah kan nun tikah Khrih nih cu vawlei ka tei cang a ti. Vawlei a tei cangmi Khrih nunnak kha kan i hrawm. Cucaah vawlei kan tei ve lai. A bik ah Khrih ruangah zong nihin ah thihnak tiang zong kan i ngam lai. Mithiang pawl, mithiang hna tampi an um. Mithiang Blaise an timi pa hi AD 300 le kum 16 kum ah Armenia ram ah kha bishop rian a ṭuanmi a si. Sihmanhsehlaw zumnak ruangah cun amah kha siangpahrang Constantine kha a thah. Hi amah hi doctor timi fimnak thiamnak zong a ngei i mah mithiang Blaise i tete kha nih thihnak in ruangah mithian a simi amah i Khrih zumnak ruangah kha nunnak a pek. Cucaah Khrih kha thihnak tein zum nih a pehtlaimi mithiang Blaise bantuk in nunnak kan ngei lai. Cucaah kan nih Catholic Bupi chungah mithiang Blaise zong hi a hngawng ah ngasaru te hna a awk ding kha thla an cam ah cu an dam ti te hna kha zumnak kan ngei. Cucaah nihin kan nunnak te ah hin Khrih tehte khan u sih. Kan nunnak vialte hi Pathian pek u sih. Vawlei a tei cangmi Khrihfa Khrih kan zumnak thawng in nihin ah thihnak tian pumpenak tian in zong nihin Khrih a zummi tehte khan mi si i zuam cio u sih.